Malawian cameras. Yes, comrades, good evening. Good afternoon, everyone. Masula Banji ndipo muli banji. No, comrades, choyamba ndena kuzuzula hapo na Nelson Chitidi umene wachitika o zimene zachitika ku machinga zulo. Kuti basi akulu ena achipani kacholamula ka chotanga tikuti sizinaendere yayi magamoto awo aphwanyidwa komanso anthu ena apanga upandu wopyola ndale mpaka ena ukangati ndikuva mpekesa kuti some other people have lost their lives, something that I strongly condemn. Is not good. Our democracy imakhala bwino munthu wina akakhala wamoyo. Democracy is about facts, giving facts and solidarity yabwino kwa munthu amene mufuna azawine pa zisankho. Of course tukumana mavuto ambiri ku Malawi kuno because of politics of the day, anzathu achipani chalumula MCP ukangati zawo zasochera komabe amene mwaswera gamoto situkamenda amene akulamulirayi awo ndi makandidate chabe ndi anthu chabe omwe afuna yeseko kusintha zinthu kuchipani cha MCP uko powauza anthu chilungamo chomwe nawo sakuziwa ndipo sauthaza chipani cha MCP kuti mwina anthu angachikonde. Anthu amene mukuapangira chipongwe kwaphwanya magamoto si amene akulamulira yayi, akulamula ndi Chakwera ndi amene mukuwaona ma members of parliament ndi ena ma minister mu cabinet. Awo omwe aphwanyira gamoto awo alibe chifukwa nawoza kufunafuna chipani chawo chingakhazike bwanji anthu angachivese bwanji. Timvere fundo zawo zayo payokha. Ine nda MCP msogolandi Chakwera koma tingomvera fundo zawo kodi akuti bwanji. Mwina abwesa fundo zoti chipani cha MCP chasintha muchivotere koma ngati iwo anayamba ziwawa apopo ndiye sizinali bwinonso ya. So kuzuzula kwanga ndi kuzuzula nchitidwe kuti wina watuluka magazi. Ndale zoma tusana magazi kapena kuphwanyira na property katundu. It's not good. Kuli konse paziko lapansi zinthu zikamba choncho ndiye kuti paene popo sipali bwino ya. And this is government, this issue is for government security or government prerogative kuti Chakwera ndi ya president aziko lino ndi nduna zawo akhale pansi aone bwinobwino anthu amene anapanga zimene zizi kuti amangidwe. Komanso asamangidwe chifukwa kuti anthu amangidwe pachoona chenicheni. So kumbuyo konseko kwakaupenga ma violence ngati kulilongwe anthu a DPP anakhapidwa sinamve anthu anamangidwapo ya kumponera anthu achipani cha Ford anapangidwa chipongwe. No one has been arrested to this day. Kwapanga mipungupungu ambiri nthawi pakatipo anthu azikwanje kulilongwe omwe amati no business protecting their businesses Lilongwe azikwanje anapanganso upandu koma sanamangidwe mpaka leroli. So zimene zizi kuti zichepe titenge ndale za chilungamo tisamakondere mbali choti mwina chipani cholamula anthu apangidwa nkhaza basi ndimene anthu azimangidwa ayi. Zipani zonse zomwe zikuona zikuchita zikuyang'anira chisankho cha pa September pano zikhale protected, anthu awo akhale protected. So comrades, I'm very sorry kuti anthu ena atamyo yawo kapena khapidwa kwambiri koma sikatundu wawo nongeka. Yeah, zimene zizi tipange discourage each and every individual wokonda Malawi makamaka ife makampeni amene timakuyankhulirani chonde tilimbikire tibwerese mtendere. Iyi ndi nthawi yomwe maazibusa ndi mafumu ayenera kuti alowerepo aone anthu amene akupanga zimene zizi kodi ndi andani amachokera mizi yake iti ndipo zipani zake ziti koma osati mafumu azichemera andale koma papa ni ntchito ya mafumu ndi anzathu opemphera kuti atipempherera Malawi kukhale mtendere chisankho chimene chikubwera chiyende mtendere. That is one. Number two, about security. Security anthu amene tikupanga campaign for various people. Monga ineyo anthu ambiri mapanga mukona I've been in search of a good leader project yanga. Inamba nthawi ya SKC. Nimampanga promote SKC kuti azakhale msogoleri. Kapena nimapanga campaign kuti chipani cha MCP chomwe chinaipangiza UTM chisatire malamulo kapena chigwirizano agreement imene inalipo pakati pa Cyrus Chilima ndi UTM pamodzi ndi Lazarus Chakwera wa MCP kuti nthawi iyi tilipo ya campaign bweza MCP akupangira campaign Cyrus Chilima mwasoka mwangozi Cyrus Chilima is not here today kwabwera msogoleri wina wa UTM. MCP they have never shown interest in UTM after the death of SKC. Ngakhale UTM inapanga convention yapa mwamba kwambiri ziko lonse lapansi
Komabe MCP sanapanga recognize UTM as a party yomwe panopa yena kuti ikhale pasogolo kuzatenga usogoleri kuchoka kwa Sakwera. MCP zimene zanazikana zimene anagwizana mwe UTM uyo nthawi imeneyo MCP panopa anazikana zimeneja atenganso Chakwera kuti apitirire after the death of SKC. Amalawi zimene zizi zomwe amalawi ambiri mwena kuziona. Chifukwa chani MCP sakupanga recognize UTM ngati chipani chomwe chinalowesa Chakwera mboma. Chifukwa chani MCP anati apangano limeneja agreement yomwe inalipo ya Tonsalansi. Chifukwa chani MCP sanasatire. Izizi ndi zomwe akamapanga campaign ya MCP muzafunsa ngani inde UTM inachoka kuboma because of ndini mezi zinaliti panopa kuitem kuli msogoleri koma Malawi ife tinavotera MCP chifukwa cha SKC analowa pa mgwirizano ndi Achakwera Chakwera anawina chisankho Saulos Chilima kukhala vice president mgwirizano umene ja Malawi tenti usatirebe kuti nthawi imene iyi ngakhale MCP yayikapa Lazarus Chakwera nthawi imene iyi ndi ya UTM and UTM wake wadeso kabambe because Deso Kabambe anawina anatenga usogoleri wa UTM after the death of Saulos Chilima. Therefore campaign yonse imene apanga MCP kandi abwino kandi oyipa imene iyi support yawo ndi UTM. Even achina chimwendo ka Chakwera onse MCP akamapanga campaign akamachula Lazarus Chakwera musataye nthawi Lazarus Chakwera uja ndi Deso Kabambe panopa zangosintha kuti MCP awupanga campaign ya UTM posatira zina Lazarus Chakwera chwa ndi amene ali wamoyo koma Lazarus Chakwera panopa ndi Deso Kabambe according to agreement at Tonsalansi. And apapa Malawi MCP akamabebisa campaign akubebesa campaign ya Deso Kabambe ndiye mwini wake wampanda mene chwa ndi amene chipani chake msogoleri wa chipani chimene chichi Saulos Chilima anapanga mgwirizano ndi Chakwera. MCP asakunamizeni kakuopsezani ndipo msamenya MCP kumene kwenda campaign imene awupanga campaign ya UTM koma ngoti para anthu ene anjiru omwe safuna kuuzeni chilungamo ine ndi ukuzani chilungamo nthawi iyi yate pa September 16 mwini wake woti alamulire ziko ndi wa UTM yemwe Deso Kabambe ndiye Lazarus Chakwera ali mayina awiri Lazarus Chakwera zina lake lina ndi ndani Deso Kabambe wa UTM. Then mukamona UTM MCP akamathamanga around don't waste mukamava Chakwera boma iya angoponyesa po yankhula agreement inalipoyo 2020 ya Chakwera ya MCP ndi UTM inena kuti president wa UTM ndamene atalamule ziko liko hapa 16 September pano 2025 ndeka machoza chani akamachoza Chakwera musadandaule Malawi yake marari amene mkona akumathamanga kakumagama 2000 ma 2000 amene agawa azatu MCP agawa ma 2000 in campaign for UTM that is according to Tonsa agreement. Chwa pamba samatenga kuti achwa Saulos Chilima namwalira agreement janata agreement jalipo ngati kunali kusemphana tinangosemphana ndi anthu achipani cha UTM anasemphana mina ndi anthu MCP koma agreement imene yapangisa kuti Achakwera khale paboma ndiyo mwe ija Chilima ndi Chakwera ija noti Achakwera azasira udindo Saulos Chilima 2025 basi pa September pa sizinasinthe yayi magazi athu Malawi don't be overtaken. The MCP kamathamanga yikuthamanga campaign for UTM kwangoti mayankhulidwe awo mwina akusochera chwa ena mwa iwo MCP sakuna chilungamo kwa pasi bantima wanga Chakwera kuziwa kuti agreement ilipo inalipo ichi is still binding because even Chilima tamwalira it was a national event, it was a state funeral, meaning that he recognized the vice president komasa Chakwera akuziwa kuti iwo nthawi yawo ita pa 16 September pano even akazauza sankho Chakwera sikuti kapena ndivuto kuti azadandaule hayi chikwa panopa is campaign for UTM leadership in the name of Lazarus Chakwera. That's it. That's what you have to take it Malawians. Asa musapuse ti MCP pa ground iyi ali yese kwa MCP panopa ndi mene agreement ina ya Tonsalansi. Everyone is campaigning for Deso Kabambe. MCP is campaigning for Deso Kabambe. That's it. Mwina chipani chomwe si chipani campaign for Deso Kabambe mwina DPP komanso DPP naonso mene na mwana Saulos Chilima. Saulos Chilima anapanga DPP kulowa mboma. Therefore, DPP naonso akapanga campaign ngati Saulos Chilima mamkonda. Ngati so ngakukumbukira DPP Saulos Chilima anayika mboma yowacha kuti apita mthali kati ashile test government. Ndekuti DPP naonso akupanga so campaign for Deso Kabambe. Chifukwa munthu kumpasa ulemu pa nkhani ya ndale ku Malawi pano kuti munthu anazichepesa Saulos Chilima amene anazichepesera ndi chipani chake cha UTM. Malawi it's not easy kuzichepesa
kwa APM kusiya ntchito yake kwa Airtel kukathandiza APM kulowa mbumu. APM anthu awo nkudana naye Saulos Chilima Saulos Chilima ndikuwasiya chipani cha DP ndikuyamba chipani chake cha UTM. Atamva zowawa zisanathe maganizo wake, zowawa zandale zisanathe mthupi mwake kuchoka ku DPP imene nkhawa zake zoyipa zomwe DP anamupangira. Saulos Chilima anazichepesa kukakhaso vice president kwa munthu amene amadana kwambiri ndi DPP, Lazarus Chakwera ndi MCP. Saulos Chilima anakhalanso pansi ngati vice president. Kukhala vice president wa APM anapirira anakhala kusiya ntchito yake yabwino kwa Airtel, anakhala pansi awawa a DPP akuti ndathandize kusintha dziko la Malawi ndiyime ngati vice president, abwana angawa a APM akhalepo. Kukhalapo pa APM atakhala pa mpando, DPP inapanga chimozimozi omwe akupanga MCP. Chakwera Chilima sanapirira sanathepompo, anabweranso kwa Achakwera wawa aya ndathandize ndabusa ndithu yayi akhale chani ndathandize nawonso alaweko usogolera 26 years in opposition, mwina aphunzirapo ndale zabwino. Tinamukakamiza Chilima kukhala running mate wa Chakwera mpaka kuwina zisankho. Asidiki Mia kumene aliko mzimu wa use mutendere analolera kuti Chilima akhalepo running mate wa ndani wa Chakwera, amene wa running mate wa Chakwera anatenga Chilima, ndipo Sidiki Mia ndi Chilima panalibe kukangana. Asidiki Mia mpaka anapita pa TV nati ayi ineyo zanga namulandira Saulos Chilima chimene tikufuna tichosemo DPP mboma, tinachosa DPP mboma. Nthawi imene Malawi sinali nthawi yophweka kupereka chiganizo chimene anapanga chiganizo anapanga anzathu a MCP amene anapanga anzathu a UTM tisaitenge kuphweka ayi. Ine timasemphana pandale koma mgwirizano umene unapangira pakati pa Saulos Chilima ndi Chakwera umene uja udakalipo mpaka lero. Ambiri mwa ife tivotera ndikamapanga kampeni ya Deso Kabambe ndifuna Malawi muziwe kuti mgwirizano ndi mgwirizano, ndipo mgwirizano umene unali wabwino kwambiri. Achakwera ndi MCP alawa kuboma after so many years opposition. Panopa silinganene kuti Saulos Chilima mene namwalira sikuvesa bwinobwino koma tizakati Saulos Chilima namwalira chifukwa cha ndale zakuchipani kwa MCP, koma agreement imene apanga kuti a president Chakwera akhale mtsogoleri idakalipo. So that agreement was positive and is still binding. Panopa nthawi ilipo ndandani nja UTM inasankha mtsogoleri wawo ku convention kusimikiza kuti mene anawinira anafera Saulos Chilima ku UTM kuli mtsogoleri Deso Kabambe. Therefore support yonse tikatengera Chakwera ngati state president lero, MCP onse aina kupeka support kwa Deso Kabambe whether they like it or not. Akapanda kutero ife MCP tichita campaign mpaka zimene zali mugwizano wa UTM ndi MCP zichitike Deso Kabambe mpaka awine. And campaign mene ndawina aliyense amene akuziwa mene Chakwera anakhale pa mpando. Sindingakuphunzitseni ndangokuunikirani mene Chakwera anakhale pa mpando, ndakuunikirani mene Saulos Chilima anazichepesera kwa APM kuti APM akhale pa mpando, ndakuunikirani mene Chilima anazichepeseranso kachiwiri kachikena kuti akhaleso running mate wa Chakwera pa vice president ndikumwalira. So zinthu ziwiri za Malawi muziziona. Campaign imene apanga MCP panopa they are campaigning for Deso Kabambe. That's it. In spirit, that's what is happening. Ka apanga zonyoza, ka apanga zotani, iniyo mngopira. Lazarus Chakwera ndi Deso Kabambe ndi munthu mmodzi. Chakwera angosowa mwina nzeru zokuti angonena pawera kuti angompanga indosi Deso Kabambe. Koma mene ndikuyenera mamizi umumu across the country anthu anga amene akuonera akuona kuti Chakwera akupanga campaign ya Deso Kabambe. So Deso Kabambe is a person, chukwa Deso Kabambe ndi munthu amene wapanga repress SKC. Therefore, MCP yonse ka augama 2000 aja in support of Deso Kabambe. Ngakhale Kabambe sakumpasa ndrama, ngakhale Kabambe safuna kumana naye. Koma in spirit amanawo ndimene mu agreement ichi pa institute paja akusainira. Nthawi iyi 28 September pano ni nthawi ya Kabambe ndi chipani chake cha UTM. Full stop. Because Kabambe has replaced SKC. Full stop. SKC anamwalira asanatuke mu mgwirizano. That's what you have to know, Malawians. Therefore, Achakwera asatenge advantage pa imfa ya Saulos Chilima ndikupanga abandon the agreement akapya kumwamba Achakwera. Mwina that's why anthu akutema na Malawi munomu. Chifukwa anthu ambiri akuziwa kuti Achakwera lekha pa mpando chifukwa cha Saulos Chilima. Ndi Achakwera ngati upanga campaign against Deso Kabambe kapena UTM. Achakwera aona zodabwisa pa Malawi pano. Mulungu achita kanthu. Sapanga bwino campaign hayi. Mwina chifukwa chake anthu akukhapana because mizimu ikukalipa. Saulos Chilima anamwalira asanchote mugwizano wa Tosa Alliance. Therefore, ngakhale ma members a UTM anachoka kugwizano wa Tosa Alliance,
spirit ya Chilima idakari kwa MCP kuta MCP apange campaign for the leader amene wapanga ni pesa Chilima. That's it. Who's the Kabambe? So chicho chupangika achakwera campaign akupanga ngakera kuyankhula zonyoza UTM ngakera kuyankhula zonyoza mwina Kabambe iwowo mizimu ya Malawi onse ikuziota chakwera aupangira campaign ndani ya Kabambe whether he likes it or not. Wena uzazimezo Malawi. Thank you and good afternoon.